Ena moi kile bia kam kurishe o, nohole moi kile manu ke mari dishe o na, bishi manu la mon te etu laga bhabana mon to ahi thakibo. Hi viewers khan, sob ke Jisu Krista morom salam janai di ase aru notun video te welcome back kuri ase. Apuni khan jani kena ase, thumbnail te sai kena he aji ki laga opor te discuss kuribole ase enika. Bishi manu para huni kena thakibo, news channel khan para bishi etu khan update kurina ase aru etu la opor te ajikali bishi viral jai ase. To moi etu khobor tu huni kena bishi afsos lagise aru mon te bi bishi bikhaise aru sorom bi bishi sorom ase. Etu Isor najana jaga te olai kena thaka khan laga khobor tu koile aji ami khan Nagaland te olaise wa. Etu huni kena bishi kobole napara, moi bi bishi mon bia paise de etu huni kena na. To etu karne kunba tu najana manu bi hope thakibo pare moi laga viewers khan. Etu karne moi olop update kuri dibo. Hoile bi moi iman details kobole mon nai etu khan laga kotha. Kile koile etu hunibole bi bishi sorom kotha ase. Moikhan Nagaland te Mokokchung district under te 33 years jawan chukra ekta para 3 years 4 months bacha logote biya kam kurishe, chukri bacha logote koi kena etu hunia toh koile mon toh bishi bikhaise de. Kile koile moi la bacha bi etia 4 years bacha chukri ekta ase. Moi tai khan ke sai kena, tai ke sai kena moi ulta suku pani girise etu la khobor huna time na. Aru etu huni kena moi bi bishi mon bia lagise de. Etu para ami khan Nagaland tu ki hoi ase, ekdom nuhunibole laga aru bhabana nakura laga shocking news khan, ekdom asurit lagia laga etu khan la kotha hi bishi huni huni kena etia toh bishi hoi jai ase. Recently bi ami khan manu suicide kura khan bi huni ase, alag alag kisim kisim bhabna nakuria laga etu khan toh koile ekdom etu bishi huni ase. Aru especially etu bacha, chutu bacha opor te enika biya kam kura toh koile ami khan Nagaland te alag time te kinika ase kobo napare hoile bi moi huna toh koile first time nisina huni pai ase. Etu karne nichu laga mon bi etu bhabna kura time te sorom, bishi sorom lage na. Aru bhoi bi bishi bhoi lagise etu huni kena. Hoile bi etu khan sob toh koile aji moi youth khan opor te bi, jawan chokra chokri khan opor te bi ekta duita moi share kuribole mon jai ase, encourage kuribole mon jai ase. Etu ki karne olai koile ami khan sob toh koile Isor para apuni moi ke najana karne etu khan sob toh olai ase. Kile koile moi yate Bible ekta ena kobole mon ase. First John chapter 3 verse 8, 9 aro 10, enika tinta verses purise koile bi tate eman bhal para likhina ase. Kun para pap kam kore, takhan toh koile Saitan laga ase koise. Sabi na, kile koile Saitan toh koile suru para he tai pap kam kurina ahi koise na. Aru etu bhangai dibole Isor toh ahi koise toh. Pap kam bhangai dibo karne, pap kam nakuribo karne manu khan para. Aro 9 te saise koile toh kun kun Isor para jonom hoise, takhan toh koile pap kuri kena nathaki koise. Kile koile takhan logote Isor laga kotha ase, Isor laga kotha thake, etu karne takhan toh koile pap kuribole napare, enika Bible te likhi pai ase. Etu dikha time te ami khan bishi manu khan pap kam kuribole bhoi nakura, nohole pap kam te bera toh koile ami khan Isor laga kotha ami khan la mon te narakha karne etu ase koina dikhi pai ase. Aru especially jawan chokra chokri khan logote kobole mon jai, aru ama baba khan ke bi kobole mon jai, ajikali bishi bhag toh koile phone para he, mobile para he, Saitan through etu loi kena kam kuri ase. Etu moikhan la mon te rakhise koile bishi bhal hobo naki, moi enika bhabna kure. Kile koile Saitan toh games khila manu opor te games para Saitan para kam kuribo, Saitan etu through etu para gushibo. Phone te bia videos khan bishi sai kena thakia khan opor te toh aro etu loi kena ami khan opor te bia kam kuribole de. Aru moi etu kobole mon jai, manu nichu laga icha para bia kam toh kura nohoi, hoile bi Saitan para apuni moi ke pressure kore, jabardasti kore ki apuni moi ke bia kam kuribo nimite. Etu time te apuni moi bi najani kena bia kam kuri loi. Apuni moi bia kam kura, nohole manu ke mari dibo, nohole bia kam ekta kuri dibo. Etu piche te apuni moi bi bhabna kuri kena moi kile bia kam kurishe o, nohole moi kile manu ke mari dishe o koina bishi manu la mon te etu laga bhabna mon toh ahi thakibo. Kile koile Saitan para kam kura time te etu kuri dishe. To enika 5 minutes, 10 minutes etu nimite bia kam kuri di kena zindagi bhor jail te thakishe koile, nohole sorom khai kena thakishe koile, etu ki faida hobo? Etu karne apuni moi laga life te sorom nakha age te, nohole enika laga dukh log nakura age te, Isor jani kena thakishe koile, aru Isor la kotha toh apuni moi la mon te thakishe koile toh, apuni moi eninka la pap te, eninka laga temptation te giribole chance nai koi kena yate Bible te dikhi pai ase. Kile koile, kun pap kam kore, etu khan toh koile Saitan laga ase koa ase toh. Aru Isor laga kotha aru Isor para jonam kura khan toh koile eninka pap kam kuribole chance nathake aru napare eninka koi ase. Etu mane ajikali bishi chokra chokri khan, oi, kunba toh koile Isor jana manu bi bishi ase, moi tahan karne dhanyabad di ase, salute kuri ase. Hoile bi bishi bhag toh koile games, phone para eninka bishi time spend kuri kena, tate para through Saitan gusi kena, aru boyfriend, girlfriend through etu para Saitan gusi kena kam kura manu bishi ase. Etu moi misa koi ase koile toh apuna prayer center te, prayer home te etu khan opor te visit kuri sabi. Tate para apuna jani jabo ki, tahan deliverance nimite ahi kena bishi atma para bandi kena, etu atma bi koile chutu mutu atma nohoi. Saitan toh koile bishi takot para youth khan opor te especially eninka kam kuri ase. Etu karne yate kiman moi la video sai ase, morom kuri kena nijor nijor laga jiban nimite ami khan sob bi pratna kuri kena aru Isor laga kotha toh ami khan la mon te rakhibole kosis kuribo de koina moi etu kobole mon ase. Kile koile Saitan toh koile etia bishi jaga te Saitan toh koile tai la kam kuribole shuru hoi kena, especially youth khan opor te, jawan chokra chokri khan opor te Saitan para kam kuri ase. Aru etu bi bishi bhag logote boyfriend, girlfriend aru mobile phone, through phone para etu loi kena hi ami khan laga mon te, ami khan laga bhabna te Saitan para kam kuribole apuni moi chance di ase. Etu karne Saitan para apuni moi laga komjor toh jani ase. Etu karne Saitan toh apuni moi ke harabole pari ase. Etu karne moi kobole mon ja toh Saitan laga komjori etia toh apuni moi janibo lagi ase. Etu karne Saitan laga komjori ki ase koile, the word of God. Isor laga kotha toh koile Saitan nimite komjor ase. Apuni moi laga jiban te ketia Saitan para apuni moi ke attack kuribole ahibo, etu time te apuni moi laga jiban, apuni moi laga mon te Isor laga kotha hali kena thakishe koile toh Saitan para apuni moi ke temptation te girabo naparibo. Etu karne bishi bhag kile temptation te giri gole toh Isor laga kotha narakha karne aru Isor laga kotha toh nabuja karne temptation te giri thake. Aru etu temptation toh koile sabse biya wala te giri thake. Bishi youth jawan chokra chokri khan kunba toh koile nijor laga life bi loi loi. Ekdam Isor para maaf nadibole laga kadam utha khan bi bishi ase. Etu karne eninka nohobo karne etu koi di ase. Khali youth khan ekla ke koa nohoile bi ama baba khan bi bishi eninka Saitan para kam kuri kena eninka laga te giria manu bishi ase. Etu karne hoshiar thakibo karne etu koi di ase. Aru eninka laga sorom kha laga nohoile bhabana nakura laga etu khan nolabo karne ami khan sob bi pratna kurina yad kuri dibo. Aru eninka Saitan laga kam nolabo karne, eninka laga biya atma para kam nakuribo karne youth khan bi hoshiar thakibi de koina aji la video etu koi di ase moi. Aru apuna khan ke bhal lagise koile etu video share kuri kena kunba logote apuni para bi blessing share kuri dibi de koina etu koi di ase. So thank you, God bless you, see you in the next video, bye bye.